Hello and welcome to Yakuza 6, episode 7. A lot of people always ask me if I'm going to be playing Judgment games, if I'm going to play Yakuza 7 like a dragon. Yes, I'm gonna play all of them. Just please be patient and give me some time. After this, we're going to be playing probably either Judgment or Yakuza Ishin, but I heard that there's some characters in Ishin that show up in Yakuza 7 because of reasons, so I might actually push Ishin back and we might do Judgment to Like a Dragon after that, and then we can do Ishin and Lost Judgment. But anyways, it's all on the way. I would not leave behind any of these games because they are amazing and I love them to pieces, and I'm sure you guys do too. I mean, how could you not? It's Yakuza. Yakuza is amazing. Anyways, let's get to the episode today, guys. Hope you enjoy. Thank you for watching. And write me a comment. Say hello. All right, bye. We'll go to Moreno. How do we get inside this place? This is the bar that our friend here of our new brother. Is this the entrance? This looks to be the entrance. We're doing it! We're doing it. We're doing it live. Oh, Kiryu no aniki. Ano, kino wa tasukete itadaite, honma ni arigatou gozaimashita. Uchi, Kiryu-san no fan ni natte shimouta ken. Ah, sou ka. Omae wa en ja muko ittoke ya. Nan yo mo. Can't blame her though. I mean, look at the guy. Masunaga no aniki mo kyaku yobitakattara motto ee onago irereya en desu kedo ne. Ano hito bussen nan desu wa. Tatta hitori no hostess ga are ja kyaku mo yoritsukan desu. Sono Masunaga wa oku ni orimasu. Dozo. Nobody say a thing. But is there a cabaret in this? Yamato ja. Sekai de mo shijou saidai no senkan. Koitsu wa Hiroshima no chi de omareta Nihon no takara ja. Mou sugu kansei ka. Anta, souyu no ga suki nan da na. Zousen no machi ni omareta nja. Kono machi no otoko nara, dai nari shou nari. ゆうべはあんたの店で暴れて悪かったな、松永。わしらを助けるためでしょ。謝られる筋はないですけ。気にせんでください。じゃけど、あんまり慣れ慣れしゅされんのは迷惑ですけ。わしは南雲の頭みとにコロコロ態度は変えれん。そうか。松永の兄貴。Hard to get, aren't we? 松永。なんじゃ言った。どうかしたんか。昨夜ここで暴れてた客、造船所のやつら。おう、それがなんじゃ。あいつらがいきなり陽明連合会本家まで行って文句つけたらしいんです。それで今本家の若頭がうちの事務所に来てけじめつけろって。本家の若頭、ほいたら小清水さんか。それに例の昨夜南雲の頭をボコった松添も腰巾着みてえについてきてます。取り巻き合わせると20人くらい。20人うちの事務所にか。ええ、それで南雲の頭が松永の兄貴を呼んでこいって。なるほどな。これはわしがインコでも飛ばさんと収まらんの。なんで松永の兄貴が。だって昨夜客を殴ったんは。バカだれ。ここは広瀬一家の仕切る店じゃと。客同士の喧嘩じゃ言うてもそのケツはわしが持つ。桐生さんを責めるのは筋が違うとる。
ほいでも桐生さんはそのよそから来た人ですけ、桐生さんに頭下げてもらえば。そがあのみっともないまでできるか。あ、わしはの弱小ヤクザじゃ言うて広瀬一家の看板安するような男じゃないで。待ってくれ、その前に一つ聞きて。なんで酔っ払いのイチャモンで本家の頭なんて大げさなもんが出てくるんだ。よそもんには分かんねえ事情があるんです。ここは岩見造船の城下町っすから。岩見造船。昨夜の酔っ払いにそこの造船所のもんもおったんです。岩見言うたら世界でも指折りっちゅう造船会社ですけ、特にこの辺じゃ病院から学校から何でも持っとる。広島の人間はどんな形にしろ必ず岩見に関わっとります。岩見に弓を引いたらまず広島で生きていくことはできゃせんのです。陽明連合会もその例外じゃねえってことか。ええんじゃ、キルさんには関係ないですけ、知らん顔しとったらええですよ。ほいじゃ。いや、キリュウさん not really good at minding his own business。俺も行く。ユータ、田頭、お前らキリュウさんを店から出さんようにしとけや。え、でも兄貴分の命令じゃ。二度は言わんぞ。What are they gonna do? They already know that they can't beat him。松永の兄貴の言いつけですけ、キルさん。I don't have to fight them, do I? ここでおとなしをしとってくださいや。これ以上、余計なことに首突っ込まれてくださいよ、キルさん。やっぱり、あんたは兄貴とは呼べねえよ。俺らは南雲の頭とは違う。おめえらの言いたいことはわかる。だが、そこをどけ。松永の兄貴に恥かかせる気かよ。昨夜の喧嘩は俺がやったことだ。お前らの方こそ出る幕じゃねえ。ただ殴られてただけのチンピラ下がってる。Damn! この野郎。Oh, guess, yeah, we're fighting now. どけ。急がねえと松永が手遅れになるぞ。ここでどけるかよ。クソヤシ。Oh man. I should have eaten food before we started doing stuff on stream. Whoops. Oh well. Okay, they're actually kind of tough.Shit. Oh, oh. Oh, oh. Dude, just give me a second. I'm trying to do something here.Damn. Oh, wrong button. Oh, damn it. The curse of square continues. It's back. Fuck. I'm never going to escape this.Why are you guys so fucking tough, man? Ugh. I can't even do shit. Oh, oh.
It's so frustrating when you can't even face your enemy. あんた一人で今度の始末どうつけるんだよ。松永の兄貴の代わりに指でもつめんのか。陽明連合会に一言言うだけだ。文句があるなら直接俺に言えとな。そんなんで収まるかよ。相手は広島全体の極道牛耳ってんだ。喧嘩売っていい相手じゃねえ。それが分かってんのか。わしら会うたばっかりじゃろうが。それをあんたは松永の兄貴のために命まで張る言うんか。なんでそこまでするんじゃ。お前ら遥かのことで俺に隠してることがあるよな。な、何を急に。ここで恩を売っときゃお前らも口が軽くなると思ってな。こっちも計算づくで動いてるんだ。ただ働きしようってんじゃない。おおよく言うよ。あんただったら俺らから力づくで聞き出すことだってできんだろう。なるほどな。その手には気づかなかった。気づかんかったって本当によ。何なんだあの人は。Matsunaga should be at the Hirose office. Okay, so first things first, we need food. That was so frustrating.I don't think I have anything that lowers my attack. Let's look at our equipment. Maybe I do. I don't know. Okay, we're wearing the... Oh yeah, it does lower my attack. It increases our digestion and EXP. Well, let's keep it on for right now because we're gonna go eat. But then let's try to remember to take it off. Mystery drink.This is why we're broke, but we keep wasting money on shit.
All right, we got a defense up boost. Oh, are we doing the main story now? Yatto dete kiyotta. Sagashitottan de. Kiryu. Masuzoe ka? Yūbe no kari o kaesu dokora. Jaga. Ware, nani mon nan ja? Kon machi ni nani shi ni kitan ja? Ore ga yōgan no wa anta ja ne. Yōmei Rengōkai honke no wakagashira tte no ga debatte kite ru hazu da. Michi wa akero.周りの状況がよう見えとらんようじゃの。踊れはここまでじゃ。最後に生かすか殺すかは踊れの態度を見てわしが決めちゃる。Well, you were unable to get any healing items. 死にたくねえ奴は道を開けろ。今ならまだ許してやってもいい。キザなおっさんじゃの。大口叩き寄ってからに後で恥かくだけじゃ。時間切れだ。行くぜ。I was just trying to find healing items. There's so many of them. Okay, well, we thinned out the herd pretty well. Alright, we have a defense up boost from that drink. Tiny little health bar. So good. Oh, he's bringing his buddies back in. We need to find another bicycle. Again? Shit, our defense buff is about to wear off here.
All right, he's got to be hurting after that. There we go. I can do that too. I can go for a grab too. Okay, we did it. おいやるの、マスゾエ。陽明連合会が踊れなんぞのために動くか。そこまでの器量か。バカだれ。We have another fight coming up. 器量っちゅうのは、あんたじゃの。あんたは。陽明連合会本家若頭、腰水組組長の腰水ってもんじゃ。漢字腰水。要は広島のナンバー2ってことでいいのか。これ桐生さんがやったんか。全部たった一人で。あんたは自分じゃ正体を隠しとるつもりらしいがの、わしにはあんたの背中の竜が透けて見えますわの。踊れも桐生さんの正体は知っとったの、南雲。何？この辺りは広島でも偏僻な町じゃ。造船以外はわしらのしのぎにならん。じゃけどあんたがおるんじゃったらこの町もちいとは面白うなるの。どういう意味です？その男がなんじゃ言うなら。広瀬一家の始末はもうついとるんで、今挨拶だけさせてもらいますわ。桐生一馬さん。Yeah. Okay, well, I thought we were gonna have to fight him, and I was getting worried. Koshimizu no kashira, nani o yuu toru n ka no? Aniki no shoutai te. Matsunaga.キリュウさん、なんで来よったんですか。わしはモレノから出ように言うたはずじゃ。それをあんた勝手なことしよって、これで全部丸く済んだ思うてるんですか。あんたは本家の頭に目つけられたんじゃ。もう何が起きてもおかしゅうないんで、わしの指で済ますときゃよかったんじゃ。あんたは何も分かっとらん。松永。ああ。全部承知の上だ。このバカだりや。踊れ。キリュウの兄貴に噛みついとる暇があったら頭下げんか。兄貴のおかげで指詰めんで済んだんじゃろうが。ああ、松永の兄貴、指詰めんで済んだんすか。よう、それで勘弁してもらいましたね。あ、でも顔ひでっすよ。どんだけ殴られたんすか。チキショウ、これが本家からの制裁っちゅうわけですか。バカたれ、松永の顔はわしが殴ったんじゃ。え、はあ、
頭が。何ですかね、そりゃ。腰水の手前、こうでもせんと指だなんだと言うじゃろうが。そうなる前に松永のためを思って殴ったんじゃ。のう、松永。まあ、いや、安心してください、キリュウの兄貴。松永は見た目ほど痛くないように殴りましたけ。なんじゃとこな。よう言うわ。He's like, I'll tell you how much it fucking hurt. 何発も何発も。うん、ビタレが。なんじゃその態度は。この恩知らずが。こんな。Maybe I'll kiss. Kiss. So entertained. Where did he come from? おやさん？え？ここにおったんですか？もういたよ、ずっと。喧嘩を積んだんだろ？え？ええ。Amazing. 登場会の四代目？登場会言うたら東京のあの登場会で？ああ。そうじゃ。確かあれじゃ。道島の竜。実話時代に乗っとった。お、なんじゃお前ら。なんで驚かんのじゃ。おい、そんなにすごい人なのか？え、いや、そりゃぶちげつなですわ。って何寝ぼけたこと言うとるんですか。すごいに決まっとる。キリュウの兄貴、なんで黙っとったんですか。あ、oh, he changed his tone real quick。よかったのに。足を洗ってからもう何年にもなる。今は仇だ。だが、これでもう隠し事はねえ。俺の方にはな。桐生さんの方には俺らの方にはまだ桐生さんに隠してることがあるって、そういう意味っすよ。 OK Answers Give me some answers。 なんだよ隠し事って。おい南雲、俺にだけ教えろよ。え、あ、そういいさ、今夜はもう帰る。そろそろハルトを迎えに行ってやらねえとな。おい南雲、なんだよ隠し事。Nope. They're gonna make us wait. They're gonna do us dirty like that. Mama said she'd bring Haruto back to the apartment. She's probably waiting there. Who just grabbed my ass? Are we having fun with the Yakuza stuff? I am. Oh, here we go. She's like, where the fuck have you been, dude? Kiryu-san. Ah, 遅くなった。待たせちまったか？少しだけ。ハルト君はもう寝ちゃった。さっきまでご機嫌で過ごしてたけど。そうか。よかったら部屋に上がっていくか。ううん、もう遅いし。それより大丈夫なの？舛添組は。ああ、とりあえずはな。ならよかったけど。さ、ハルト君。いつまでもハルトのことでママに世話かけるわけにはいかねえな。広瀬一家の人たち、ハルカちゃんのことをなんて言ってる？いや、まだ聞けてないんだ。あいつらから口を開くまでもう少し待ってやりたいと思っている。どうかしたか？うん、なんでもない。じゃあまた。 She knows something too。 ありがとな。What is it? Why would they be wanting to keep it such a secret? Why wouldn't they want to tell him?
兄貴、南雲ですが。南雲？さっきキヨちゃんにこの部屋のことを聞きまして、兄貴のお耳に入れときたいことがあるんじゃが。ハルトが寝てるんだ、表で聞く。構わねえか？ええ。 OK。 もうお察しのこととは思いますが、話っちゅんは遥さんのことじゃ。シッシッ、 quiet quiet guys。 わしらは組の門全員みんな遥さんを知っとります。ほんで事務所であの子の写真を見せてもろうたとき、わしら兄貴の正体にも気づいたんじゃ。桐生の兄貴が遥さんにゆかりのある東条会の四代目桐生一馬じゃったと。 I am aware of who I am. Get to the point. 松永だけは気ぃつかんかったようですがの。まったく、あいつの安妮無さにはなんや救われますわ。ああ、そこからのご無礼はどうか許してつかさい。I'll forgive you when you tell me what you're keeping from me。それでも兄貴に遥さんのことを言わんかったのは、遥さんに許しをもらっとらんからです。続けてくれ。遥さんがこの町に来たんは3年ぐらい前じゃった。その時あの子は自分のことをほとんど喋らんかった。いつも周りを気にして、はっきり言うたらここへ逃げ込んできたっちゅうようにしか見えんかった。よそ者が来ればすぐに目立つ田舎じゃ。しかもあんな可愛い子ですけ、あっちゅう間に人気者になった。遥さんの前じゃうちの組の者も造船所の連中に漁師、誰もがみんなおとなしゅうしとった。あの子はこの町におらんといけん存在になっとったんじゃ。Wow. だから誰もあの子が芸能界におったっちゅうことはあえて口に出さんかった。やっぱり気づいていたんだな。テレビを見とりゃ嫌でもわかりますわ。遥さんがその騒ぎから人目を忍んどるっちゅうことも。わしらはあの子のことを守ってやりたかったんじゃ。じゃけ余計なことは口にせんようにしとった。兄貴が遥さんのことを調べとるって分かった時、多分この町の人間ならみんな同じように考えたはずじゃ。Oh, so that's why nobody knew her, even though everybody knew her. あんたらがそういう連中だったから、はるかもこの町にいることができたんだ。南雲、なら、ハルトの父親もこの町にいるのか？それはわしらにもわからんのです。はるかさんはみんなに好かれとったけん、誰かと好きを取るっちゅう話は聞いとらん。それに坊ちゃんが1歳くらいと考えると、ちょうど妊娠した頃はるかさんはこの町からも姿を消してしもうたんで。何？今から1年半くらい前ですわ。その頃からあの子のことを見たっちゅう話は聞かん。じゃけえわしら、ハルト君を見ても未だにハルカさんのことは信じれんちゅうんが、ほんまのところですわ。わしやうちの組のもんが知っとるのはこれだけよ。じゃけど
わしらよりハルカさんのことをよう知っちょる人がおる。誰だ？ハルカさんはこん町に住んどった間ずっとある店で働いとった。兄貴もよう知っとる店じゃ。スナック清美。こん町で誰よりハルカさんを知っとるんはあのキヨちゃんなんじゃ。Okay, yeah. So, I mean, I'm not sure why they made that seem so sinister. Because, he just explained why nobody wanted to say that they knew Haruka. And I did notice that she was acting strange, but I feel like the game's trying to make us think that there's something sinister going on. And I'm not really sure why. We also know that that lady, Kiyomi, is very into Haruto. And we're given reason to doubt that Haruto is even Haruka's. I'm hoping something really bad didn't happen to Haruka that would cause her to have a baby. I don't think they would go there, though. Man, I have so many questions. This is what these games do to you, man. This is what these games do to you. It's not fair. Ooh, we made it to chapter 5. Masked. だってさっきおむつ変えたばっかりなのにもううんこしてるんですよ。元気な証拠じゃ。ええからまた変えたらんかい。It's like I literally just changed your diaper, bro. And then you just shitted it. なんでじゃ。頭がそばにおったら泣き止むもんも泣き止まんでしょうが。それはどういう意味じゃ悪い。Why did we leave the three musketeers here in charge of this baby? Odore, Kashira に向かってその口の利き方は何なら修行するで。なんじゃ、少し慣れてきよったじゃないの。こんだけしょっちゅうやらされてたら、もう。はいはい、終わり。よーし。しくしょう、なんで泣くんだよ。すまねえな、ユータ。ああ、やっぱり兄貴のところが一番落ち着くんかの。どうだかな。本当はこいつも母親の腕に抱かれたがっているはずだ。We didn't tell them the state that Haruka's in. They don't know, right? その兄貴。Uh-oh. Haruka さんのこと。Here it comes. ああ、実は昨夜、お前から話を聞いた後、すぐにスナック清美に行ったんだ。キヨちゃん。なんて言うとりました。それがあいにく不在でな、会えなかった。 She run? なんじゃ、そうだったんですかい。その代わり書き置きがしてあった。なんて書いてあったんです。俺と二人で話したいってことだった。今日の夕方ロープウェイを登った先で待ち合わせだ。そうですか。わしらと同じでキヨちゃんもこれ以上は隠しきれないと思うとったみたいだけど。Trap or something。何自分はうまくやってたみたいに言ってんすか。頭の場合最初からバレバレだったじゃないですか。バカだれ。そがなことなわい。
現に兄貴だって昨夜までは全然気づいたらせんかったじゃろうが。いや、割と最初から分かっていたぜ。お前はすぐに顔に出るからな。腹の中が読めねって意味じゃ、ハルトの方が役者は上だな。そんな、ちょっと待ってつかさよ兄貴。I still have time before my meeting with Kiyomi. Maybe I'll check out the town. Okay. And now the obligatory. Bunny shark do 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 bunny shark do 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 bunny shark do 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 bunny shark. Alright, serious Yakuza playing. Serious Yakuza. Playing time. We have time to explore. Well, I just want to talk to her. Let's go explore over here. Man. I keep accepting these, but I don't really do these things. Whoops. Could we eat? This is the place we've already eaten everything at, right? Yeah. But we are hungry. And we'll just eat, just for the experience. Just kidding. I forgot we have 50 yen! I have 50 yen! And now we can go meet up with Kiyomi. We're supposed to meet at the top of the ropeway. I should head to the station. Okay, but first we're supposed to look for this orange head. So let's do that real quick. This orange head? Looks kind of familiar. こんなとこにあったのか。道夫君の頭。まったくあのクソバイトめ、こんなとこに捨てやがって。おい、何なんだこれは。ああ、すみません。なんかご迷惑かけたみたいで。これはですね、小野道夫君の着ぐるみの頭ですね。小野道夫君？はい。小野道の新マスコットとして売り出そうとしている。ゆるキャラになります。ゆるキャラ？あれ、ゆるキャラご存じない？いや、なんとなくこんな感じのゆるいキャラのことだろう。はい、最近は地域の活性化のためにこういうキャラを作って PR するところが多いんですよ。しかし困ったな、中身がいないんじゃな。 Am I putting that thing on my head?はい、実はこの道夫君の中に入る予定だったバイトが逃げ出しちゃったんですよ。ちょっと言葉遣いを説教しただけで、全く最近の若者ってのはたるんでますね。ほう。でも実はこの後イベントがあって、そこに道夫君を登場させないといけないんです。困ったな。 Well, 中の人がいないと出られないしな。 Sounds like a tough situation you're in.いやいや、Gotta go. 僕は取り仕切る側ですし、僕がいないとイベント自体が回らないんですよ。それに道夫君ってゆるキャラとしては結構でかくて、しかも重たいんですよね。だから背が高くてがたいのいい人じゃないと、We need a tall and muscular actor, huh?
そんな背が高くて屈強そうで暇そうな男の人なんて今から簡単に見つかるわけ。どこどこ。嫌な予感がする。いたー。ちなみに俺は入らないぞ。いやいや、No。そこをなんとかお願いしますよ。Never。Oh no! It's Ono Michio! Michio くんの中に入れそうな、でかくて屈強で暇そうな人なんて。I don't have tons of time on my hands. I'm the busiest guy ever. お願いしますよ。ちゃんと相応のお礼は出させていただきますから。それに、イベントを楽しみにしている子供たちがたくさんいるんです。彼らの笑顔をがっかり顔にするなんて嫌じゃないですか。Kiryu, learn to say no. だからお願いします。子供たちの笑顔を守ると思って。ゆるキャラの中に入りたくはないが、どうするか。Kiryu's the only one who can help. 仕方ねえな。少しだけだぞ。Let's do it. ありがとうございます。道夫くん。俺はまだ道夫じゃねえ。Kiryuだ。Kiryuさん。私はプロデューサーの弘中と申します。よろしくお願いしますね。全員は急げ。まずは小野道夫君の中に入りましょう。ではこちらへ。パーフェクト。I'm afraid。いいじゃないですか。なあ、やっぱり。Oh, that looks so warm。何を言ってるんですか。こんなにサイズぴったりの人なかなかいませんよ。Oh. Oh. It does look hot. 逃げ出したくなるのもわかる。まあそう言わずに、尾道夫君は尾道のシンボル。Can you imagine how stinky that head is? だいたいこのヘンテコなキャラのどこが尾道を象徴してるんだ。It stinks of someone else's sweat. Gross. 見てわかりませんか？瀬戸内を代表する名産。発作をモチーフにしたチャーミングなお顔、おしゃれなアクセントになっている尾道の代表的食べ物、尾道ラーメンの帽子、美味しい海産物がたくさん楽しめる町であることを伝えるお魚のポシェット、漁師の住む町であることを伝えるためのクールな長靴、そして尾道夫君の名字である ONO を大胆にプリントしたイケてる洋服、すべてがこの美しき町尾道を象徴している完全無欠のご当地ゆるキャラだと思いませんか？あまり思わないが。まあ大丈夫ですから、自信持ってください。かっこいいですよ、キリュウさん。いや、道夫君。で、俺は具体的に何をすればいいんだ？もうすぐ子供たちがやってくると思うので、まず最初はファンサービス。遊んであげてください。ただし、くれぐれもキャラクター性を満たすようなことはしないでくださいね。 Don't under any circumstances break character. 尾道夫君は尾道に住む漁師という設定です。なので基本的に海を愛する渋い男のキャラです。この顔でか。そして言葉遣いですが、基本的に挨拶にはミチーをつけてください。ミチー、こんにちはミチー、よろしくミチーというような感じです。 Nice to meet you. では練習してみましょう。よろしくみち、さん、はい。よろしくみち。そうですそうです。本番はもっと元気よくお願いしますね。それと何か困ったことがあった時に使う口癖が設定されています。困った時は、おうのと言ってください。Oh, no. 練習しましょう。さん、はい。おうの。Excellent. Kiryu hasn't even started and he's already done with this shit. と、斧がかかってます。洒落てるでしょ？どう考えても滑ってるだろう。そして最後にもう一つだけあります。まだあるのかよ。なんだ？それは決めポーズです。決めポーズ？斧。道を。こんな感じでお願いします。登場の時や締める時に使うことが多いですね。やりたくないぜ。まあまあそう言わず、
子供たちの笑顔のためですから。いきますよ。さん、はい。おのみひろ。キリュウさん、完璧ですよ。間違いない。あなたこそが、おのみひろです。Nice to meet you. お、そろそろ子供たちが来る時間だ。じゃあそんな感じでよろしくお願いしますね。他の設定は結構ガバガバなんで、なんとなくそれっぽくしてもらえれば OK です。丸投げもいいとこだな。どうなっても知らねえぞ。大丈夫。キリュウさんこそが小野道夫です。お、来た。よろしくお願いしますね。うわあ、小野道夫だ。すごい、本物だ。初めて見たよ、小野道夫くん。意外と人気あるじゃねえか。仕方ねえ、一肌脱ぐか。Let's do passionately, of course.よう、ガキども。俺こそがチャーミングなハッサクフェイス、おしゃれな尾道ラーメン帽子、キュートな魚のポシェット、漁師の心意気、クールな長靴、生かしたナウイ尾のトレーナー。そう、俺こそが尾道の象徴、尾の道夫だ。楽しみてえやつだけかかってこい。 Are we gonna fight them? Like, what is going on? おお、かっこいい。すごいぞ。セリフ完璧だね。まあこんなもんだ。よし、今日は俺が遊んでやるからな。お前ら、 We do need to make it a pose for the thumbnail. Okay, hold on, but let me move the microphone.How did I do? Nice to meet you. よろしく、みち。バイ。よろしく、みち。よろしく、みち。やれやれ。やれやれ。やってのも大変なんだな。うわ！みちおくん。Why？ ゲシバシ、ゲシバシ。おりゃ、おりゃ。Should we break character? I really, really want to break character. Tiger drop them? That's what I need to do. You haven't seen what happens if you break character. No, they need to learn their lesson. Oh no! Kiryu, don't give in! Why? Itte kureta! Itte kureta! Oh no! Oh no! Oh no! Narhodo na. Oh no! Koro yuwasetai ga tame no mai furi datta wake ka. Asonde, asonde, Michio-kun! Michio-kun! Soro soro main event!トークショーの時間ですよ。トークショー？ You didn't tell me about this! そうです、そうです。ここからが本番。こっちに来てください。はい、みなさん、こんにちは。こんにちは。元気がいいですね。本日は、小野道夫くんトークショーにご来場いただきありがとうございます。 What have we gotten ourselves into? こんなトークショーまであるなんて。 Because he knew if he did, you would have said no. 言わなかったでしたっけ。いやいや、でも盛り上がってますね。どうすんだよ、
尾道夫がどんな趣味嗜好かなんて俺知らねえぞ。大丈夫です、結構設定はガバガバですから、それっぽければいいのでお任せします。じゃあ僕は行きますんで、トークショー楽しみにしてます。 Just gonna leave me? What a bitch。 くそ、後で覚えてろよ。それではご紹介しましょう、我が町のヒーロー小野道夫くんです。道夫くん、よろしく道。さあ今日は皆さんから道夫くんにいろんな質問をしてもらえればと思います。じゃあ質問したい人いるかな。はい、はい、はい、はい。じゃあそこの君、何でも聞いていい。ああ、You guys aren't kidding about his voice. 道夫くんは好きな食べ物は何ですか？道夫くんが好きな食べ物、聞いてみたいですね。どうですか、道夫くん。好きな食べ物か。Sake and cucumber salad, onomichi, ramen michi, sexy women. Well, you guys, I mean, look.If you guys have been members of the Bunny Brigade for any amount of time, you know what answer we have to pick. But if you're new here, welcome. We condone degeneracy and horniness. Don't be afraid to let loose.It's okay. There's no shame in it. We like boobs. We like ass. We're not afraid of it. 何でも食うが、一番よく食うのはセクシーな女だ。なんてな。セクシー？道夫くん。ああそうか、意外か、今のは冗談だ。本当は尾道ラーメンだ。道、ああやっぱりそうなんだ、僕も尾道ラーメン大好き。 Kiryu's such a good sport。 よかったね。さあ次に質問したい人いるかな。はい、はい、はい、はい。じゃあそこの女の子、あの私将来道夫くんのお嫁さんになりたいんですけど。 After what he just said? 道夫くんは彼女とかいるんですか？さあ女の子からの大胆告白ですね。道夫くんどうなのかな。付き合ってる女か、困ったな、どうするか。Which one should I pick? The second one seems kind of like a serious, like he's going back down memory lane and feeling a little bit, you know, sentimental. And the other one is sadly true.Kiryu's a fucking virgin! Two or three. Cast your votes now! Two, three. Three, three. Three, two. Two, three. I'm seeing a lot of threes. Couple ones. I think three is the winner here.Kiryu. We need to get Kiryu laid. No wonder he's so into the freaking, What is it called? The chat rooms? The live chat rooms? No wonder. Right, Doom? Jeez. Okay. We're virgin. I'm a 純然たるマスコットキャラだ。
イメージを損なう色恋沙汰なんかに手は出さねえ。生まれてこの方ずっと童貞だ。童貞？道夫君？え？ああいいかいいか。童貞はジョークだ。困ったな。Why was that going on with her voice just now? こんな時は。Oh no！Oh no! Oh no! I knew it. なんとかごまかせたか。はい、じゃあ次の質問を。おい、うるせえぞ。ん？何なんですか、あなたたち。うるせえんだよ。こんなとこでガキを集めてギャーギャーやりやがってよ。この辺は俺らの遊び場なんだよ。誰の許可取ってやってんだよ。なんだよあいつら。怖いよ。子供たちが怖がってるじゃないですか。やめてください。クソガキどもが。もっと怖くしてやろうか。あ。What the hell is wrong with these people? We're gonna beat them up in this outfit here. Let's get him! やんのか、ゆるキャラがよ。俺はゆるキャラだから。てめえら見逃せるほど。Let's go。ゆるかねんだよ。面白い。おいお前ら、このゆるキャラぶっ殺すぞ。Let's get this mascot book。キャラ。小野みちおだ。小野みちお。なんでこんなゆるキャラが強えんだよ。ありえねえだろ。運が悪かったんだよ。お前らは今度ガキを泣かせるようなことをしたら命はないと思うんだな。分かったら。さっさと消えやがれ。すみませんでした。情けねえ連中だ。あー、いや、その尾道夫は喧嘩が得意でな。え？超かっこよかったよ、みちおくん。すげえ、かっこいいよ、強い、みちおくん。守ってくれてありがとう、みちおくん。かっこいい。そうか。ありがとうございました。本当にかっこよかったです。みちおくんはもはやゆるキャラじゃない。私たちを守ってくれるヒーローです。そんな大したもんじゃねえよ。俺は所詮何の変哲もない、ただのゆるキャラだ。みんな、みちおくんにお礼を言いましょう。さん、はい、ありがとうございます。
どういたしまして、道。じゃあ最後、道夫君、締めてください。しょうがねえな。よし、行くぞ。チャーミングなハッサクフェイス、おしゃれな尾道ラーメン帽子、キュートな魚のポシェット、漁師の心意気、クールな長靴、生かしたナウイ尾のトレーナー。そう、俺こそが尾道の象徴、尾の道夫だ。道夫くん最高。いや、本当にありがとうございました。おかげさまでイベントは大成功でした。まったく、一時はどうなることかと思ったぜ。結果素が出ちまったが。あんな感じで大丈夫なのか。That was not even Kiryu's personality。 その部分が融合して道夫くんのキャラクター性が高まった気がします。実はさっきのイベント、ネットでも配信してたんですけど、They were streaming at the event。 こりゃ道夫くん絶対人気出ますよ。おお、それよかったな。はい、これは今回のお礼です。受け取ってください。 Fighter's binding, thank you。 まあ、人生に一度くらいはこういう経験も。 Kiryu is full of valuable life experiences。 これから忙しくなりそうだぞ。じゃあ Kiryu さん、またよろしくお願いしますね。それでは。ああ、またな。また。Wow. Oh no, it's Ono Michio. That was interesting.